Tuirmai sei entrega bandeira RDTL, mas antes ne'e ami husu atu iha oin ne'e bele hamamuk. Ekipa média sira, sin, bele hamamuk fatin ida-ne'e, atu nune'e ita-nia ekipa Loriku Adventure sira sei entrega hikas fila fali bandeira ne'ebé mak antes ne'e sira simu husi fatin ida-ne'e hodi hala'o adventure hale'u territóriu Timor laran tomak, no ohin loron sira fila hikas ida-ne'e hodi entrega atributu nasaun nian ne'ebé mak durante ne'e sira uza hodi hale'u territóriu Timor laran tomak. Bandeira sei Vossa Exelénsia Prezidente Repúblika, hosi Maun Erso Turkel, no mós entrega bandeira ba Prezidente em exercício, señór Filipe, atu hola fatin mós oin akompaña o Prezidente. Iha ne'ebá de'it, ita hamriik iha ne'ebá de'it. Sin. Ho respeitu, konvida Vossa Exelénsia Prezidente da Repúblika atu bele hola fatin iha oin hodi simu hikas fila fali bandeira ne'ebé mak antes ne'e ita-nia juventude Loriku Adventure sira utiliza hodi halo adventure hale'u Timor-Leste laran tomak. Ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, doutór José Manuel Ramos Horta. Ida-ne'e mak entrega ona bandeira hosi grupu LOAD nian, Loriku Adventure nian ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Tuirmai sei entrega ba Prezidente em exercício, Komité 12 de Novembro. Hodi husu ita basa liman maka'as. Di'ak, husu ita hotu basa liman dala ida tan ba Loriku Adventure. Di'ak, iha biban ida-ne'e mós ami mós hakarak fó tempu ba ekipa Loriku Adventure atu bele hato'o netik mensajen no situasaun saida mak durante ne'e ita-boot sira halo adventure hale'u ita-nia rai doben ida-ne'e, saida mak ita-boot sira hasoru no saida mak ita-boot sira sente iha prosesu adventure ida-ne'e. Konvida respeitu, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu hola fatin ba konvidadu sira hotu bele hola fila fali fatin. Tuur fila fali. Di'ak, bondia. Dadeer di'ak, dadeer. Favór ida ba média sira bele loke espasu uitoan ba kotuk. Husu ba ekipa média bele muda tan ba kotuk uitoan. Di'ak, orgullu boot ida ba ami, Loriku Adventure, ou mais koñesidu ho naran LOAD, bele partisipa ou hola parte iha serimónia ba loron ida-ne'e. La haluha ami hato'o ami-nia bondia ba Na'i Señór Prezidente, ho na'i-ulun sira hotu ne'ebé mak hola parte fatin ida-ne'e. Ami hala'o ami-nia viajen hale'u Timor, Timor laran tomak, hahú husi dia 5. Ami-nia perkursu ne'e ami komesa uluk husi parte Loromonu, bá to'o Lorosa'e, i fila fali mai, horikalan ami deskansa iha rai Aileu, no ohin dadeer ami bele tun mai iha fatin ida-ne'e, fatin istóriku ida-ne'e, Semitériu Santa Cruz. Ita hotu hatene katak husi rate ne'e, husi fatin ida-ne'e mak mundu tomak hatene katak juventude iha momentu ne'ebá fó sira-nia an, fó sira-nia hanoin, fó buat hotu ne'ebé mak sira iha, atu bele hatudu ba mundu katak Timor hakarak duni hamriik mesak, Timor hakarak liberta nia an husi okupasaun da Indonézia. Entaun, ami nu'udar jerasaun foun, ami hakarak kontinua saida maka ami-nia maun sira, ami-nia aman sira ne'ebé mak uluk halo iha 91, atu nune'e buat hotu ne'ebé mak sira fó, valór ne'ebé mak sira tau ba iha sira-nia kontribuisaun hodi liberta rai ida-ne'e atu labele monu de'it. Entaun, ami kontinua la'o vizita sira-nia rate. Ba saudozu sira ne'ebé mak mate iha dia 12, no mós sira ne'ebé mak mate ikus. Entaun, ami bá vizita sira-nia rate, sunu netik lilin ba sira, atu nune'e, hodi atu hatudu katak ami sei la haluha sira, i sira mós labele haluha ami, atu bele kontinua tau matan mai juventude Timor tomak, atu nune'e sira mós bele kontribui ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, no mós kontribui ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, iha ami-nia vizita ne'e mós la haluha ami vizita maluk sobrevivente sira ne'ebé mak sei moris hela namkari iha Timor laran tomak. Balun ne'ebé mak mate ikus, husik hela sira-nia feen, sira-nia oan. Entaun, ami bá hasoru sira, dada lia ho sira, hakuak sira tinan ida dala ida mós la iha problema. Importante ami bá vizita nafatin, atu nune'e sira labele sente dehan sira mesak. Maibé ita atu nune'e sira bele sente katak ita valoriza duni kontribuisaun ne'ebé mak sira fó. Ha'u sente husi ha'u. Obrigadu. Deskulpa, ha'u atu aumenta tan de'it. Ami eventu ida-ne'e hanaran Dalan ba Memória, i tinan ida-ne'e Dalan Memória ba hitu, ami la'o hale'u Timor laran tomak ba dala hitu ona. Obrigadu. Di'ak, ba Loriku Adventure sira, maun Nelson Turkel ho nia ekipa, bele hamamuk fatin ona. Di'ak, dala ida tan ita basa liman lai ba Loriku Adventure sira. No mós ita iha juventude Hadomi Natureza, sira iha na'in 10 ne'ebé la'o ain hosi munisípiu Lautém, Lautém to'o iha Dili. Hodi komemora loron istóriku, 12 de novembro 1991, ba dala 33. 33. Tanba ne'e, iha biban ida-ne'e, ami mós hakarak konvida fila fali juventude Hadomi Natureza ne'ebé mak antes ne'e la'o ain husi munisípiu Lautém to'o mai iha Dili. Dala ida tan konvida mós sira mai oin, grupu juventude Hadomi Natureza bele hakat mai iha oin atu hatudu took, ou hato'o netik ita-boot sira-nia sentimentu ou situasaun saida mak ita-boot sira hasoru wainhira ita-boot sira la'o ain husi munisípiu Lautém to'o mai iha fatin ida-ne'e. Di'ak, ho respeitu ami konvida alin na'in 10 ne'e hosi juventude Hadomi Natureza. Karik ekipa hosi maun Nelson Turkel nian bele husik fatin, hamamuk fatin. Di'ak, ita basa liman maka'as ba juventude Hadomi Natureza. Sira na'in 10 ne'ebé la'o ain hosi munisípiu Lautém to'o iha Dili. Hodi komemora loron istóriku, loron 12 de novembro 1991. Ne'ebé ita-nia juventude rezisténsia sira, por volta de 3500, ne'ebé halo manifestasaun iha fatin ida-ne'e. Sira sakrifísiu tomak mak ohin loron ita-nia rain hetan independénsia. Sin, no ohin loron ita komemora hikas fila fali ba dala 33. Ne'ebé mak ita-nia juventude Hadomi Natureza sira, sira la'o ain husi munisípiu Lautém to'o mai iha fatin ida-ne'e hodi komemora hikas fila fali istória 12 de novembro ne'ebé mak akontese ona iha tinan 33 liubá. 12 de novembro akontese tanba ita-nia saudozu Sebastião Gomes, ne'ebé mak oho iha dia 28 de outubro 1991. 1989. Deskulpa. Tanba iha agostu 1991, iha informasaun katak delegasaun parlamentár husi Portugal sei to'o Timor. Ho ida-ne'e ita-nia juventude sira, hamutuk ho ita-nia asuwa'in fununain sira iha ona hanoin katak tenke halo demonstrasaun boot ida, ne'ebé demonstrasaun ne'ebé boot liu iha 1975 nian. Demonstrasaun ne'ebé hatudu ba mundu katak Timor hakarak ukun rasik an. Maski ita-nia juventude barak mate, balu terus, maibé tama de'it rai lulik ida-ne'e, sira fó sira-nia vida tomak. Oinsá ita joven sira atu bele halo netik buat ruma ba ita-nia rai ne'e. Ho ida-ne'e ita basa lian maka'as ba juventude hadomi natureza. Di'ak, iha biban ida-ne'e mós hakarak fó tempu ba iha ekipa juventude hadomi natureza atu bele hato'o netik sentimentu saida mak ita-boot sira sente ba iha prosesu komemorasaun 12 de Novembru ba dala 33 ne'ebé ita-boot sira halo hodi la'o ain husi munisípiu Lautém to'o mai iha fatin ida-ne'e. Ami fó minutu ida, hodi hato'o ita-boot sira-nia sentimentu ne'ebé durante la'o ain, por favór. Oke, dala ida tan bondia ba ita hotu, lalu ha'u-nia respeitu ba prezidente ne'ebé mak agora marka prezensa iha ne'e, no mós ba nia estrutura tomak, i depois eis-prezidente. Di'ak, iha ami husi Juventude Hadomi Natureza, ne'ebé mak halo atividade la'o ain. Atividade la'o ain la'ós kompostu husi Juventude Hadomi Natureza mesak, maibé kompostu mós husi família hadomi natureza balu. Ne'e mak hanesan Esana Unital, Esana Paulo VI, Eskola Sekundáriu nian, no mós Esana UNPAZ, i depois husi Juventude Hadomi Natureza mós. Iha ne'e ami na'in 10 mak kompleta, la'o husi Lospalos mai to'o iha Dili. I depois mai to'o iha Baucau, iha mós ami ekipa na'in lima tan ne'ebé mak suporta ami tan iha Baucau refere to'o mai iha Dili. Jadi, ami hamutuk na'in 15 orang iha ne'e, maibé kolega balu sei iha kotuk ne'ebá. Di'ak, objetivu husi la'o ain nian, primeiru mak atu komemora loron do juventude, loron nasionál juventude ba dala 19 nian. I depois, segundu, fó onra ba eroi sira, eroi libertasaun nasionál liuhusi dalan marka forsa nian. I depois fó hanoin hikas ba jerasaun foun katak istória libertasaun hahú husi foho, mota, ai-laran no mós sidade. Di'ak, ba iha dezafiu ne'ebé mak ami hasoru durante iha prosesu la'o ninian mak, em primeiru, na'in hira ne'ebé mak agora marka prezensa ne'e, sai hanesan faze foun ida ne'ebé mak foin hala'o. Antes ne'e biin maun sira ne'ebé mak la'o ain ona, hale'u Timor. I depois kontinua fali husi ami, hodi komemora loron 12 nian. Dezafiu ne'ebé mak hasoru ya pasti ain moras, hamlaha, loron manas, husi Lospalos mai to'o ne'e loron manas la halimar. Maibé ne'e la sai hanesan obstákulu mai ami atu bele kontinua hodi tuir ita-nia eroi sira na'in-fatin. Di'ak, obrigada. Wow, mai ita basa liman maka'as liután ba Juventude Hadomi Natureza. Maske dezafiu sira hasoru maibé konsiente be katak ita-nia juventude sira ne'ebé mak uluk luta ba rai ida-ne'e, dezafiu boot liu maibé sira nafatin esforsu hodi luta ba liberdade rai ida-ne'e nian. Tanba ne'e dezafiu ne'ebé mak ita hasoru ohin loron la boot liu dezafiu no situasaun difisil ne'ebé mak uluk ita-nia juventude loriku asuwa'in sira hasoru hodi luta ba liberdade rai ida-ne'e nian no ohin loron ita joven foin-sa'e sira hodi goza liberdade ida-ne'e. Di'ak, dala ida tan, basa liman maka'as liután ba Juventude Timor-Leste. Di'ak, ami husu respeitu atu Juventude Hadomi Natureza bele hamamuk fatin. Di'ak, no mós ba ekipa média sira, bele muda husi sorin, atu nune'e husik espasu oin ne'e mamuk. Di'ak, antes ita komesa, ami husu respeitu atu telemóvel sira, ita bele silent tiha, hodi nune'e ita bele komesa ita-nia serimónia ba dadeer kmanek ida-ne'e. Bem, uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Manuel Ramos Horta, ami-nia bondia. No mós ami-nia seja benvindu no respeita ba reprezentante Primeiru-Ministru, Exelénsia Segundu Vise-Primeiru-Ministru, Enjeñeiru Señór Mariano Assanami Sabino, ne'ebé mak marka mós prezensa iha ne'e. No ami-nia respeitu ba reprezentante Prezidente Parlamentu Nasionál, karik reprezenta marka prezensa ne'e mós. Ami-nia respeitu mós ba eis-titulares sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Espesialmente ba eis-Prezidente Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, ho espoza. Komandante. Jenerál reformadu, avó Lere, avó Elisete. Ho espoza, ne'ebé mak marka mós prezensa iha ne'e. No mós ami-nia respeitu mós ba sobrevivente sira hotu, ba distintus deputadus sira. Membrus do governus, korpu diplomátiku sira, ba Jenerál Señór Domingos Falur Rate Laek, ba Komandante Jerál Señór Henrique ho estrutura tomak. No mós ba konvidadus de onra sira hotu, no ba membru governu sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e mak ami respeitu no bondia ba ita hotu-hotu. Lalu mós ami-nia respeitu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Señór Gregório da Cunha Saldanha, Prezidente em exercício, Señór Filipe, no ba konvidadus sira hotu-hotu ne'ebé ami la temi ida por ida iha fatin ida-ne'e, ami husu ho respeitu, ami-nia bondia i benvindu ba ita-boot sira hotu. No mós ami-nia seja benvindu mós ba juventude Timor Lorosa'e tomak no ba komunidade sira hotu, ba sobrevivente sira hotu ne'ebé mak prezensa iha fatin ida-ne'e, mak ami respeitu no hakuak boot ba ita hotu-hotu. Hamutuk fali ho ha'u Avelino Espírito Santo, ha'u-nia belun. No ha'u Santina Oliveira. Ami na'in-rua mak sei sai hanesan Master of Ceremony ba iha serimónia ida-ne'e. Di'ak, hanesan ita hotu hatene katak ohin loron ita hotu halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi komemora hikas fali situasaun ou dezafius ka istória ne'ebé mak antes ne'e ita-nia juventude loriku asuwa'in sira halo ona ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e, mai ita hamutuk komemorasaun ba Masakre Santa Cruz ba dala 33, ho nia tema prinsipál mak orgullu ho ita-nia istória, hamutuk dezenvolve ita-nia nasaun prósperu iha futuru. Di'ak, ho tema ne'ebé interesante tebetebes, katak nu'udar joven foin-sa'e ou joven ne'ebé mak daudaun sei iha ne'e, liuliu ba ha'u-nia maluk joven sira hotu katak ita-nia juventude sira uluk luta ona ba rai ida-ne'e, ita orgullu ho istória ne'ebé mak ita-nia juventude sira. Tanba ne'e husu ba ita hotu-hotu, komu liman hamutuk ba sai juventude ida ne'ebé mak unidu, prósperu, hodi nune'e bele luta ba iha prosesu dezenvolvimentu rai doben ida-ne'e nian. Ho ida-ne'e permite ami atu lee ajenda badak, ou sekuénsia badak ba ita hotu iha dadeer kmanek ida-ne'e. Primeiru, introdusaun husi MC mak liu daudauk ona. No ajenda dala rua, orasaun. Terseiru, sei iha tara tais. Kuatru, ita sei hananu hamutuk hinu nasionál Pátria Pátria, husi Koru Santa Teresa da Calcutá. Kintu, sei prezide um minuto de silêncio husi Sua Excelência Presidente da República de Timor-Leste. Sestu, ita sei rona diskursu husi Sua Excelência Presidente da República Democrática de Timor-Leste, doutór José Manuel Ramos Horta. Sétimu, sei rona mós breves palavras husi Presidente em exercício, Comité 12 de Novembro. Di'ak, ikusliu no sei iha fahe ai-funan hodi bá vizita ita-nia saudozu sira ne'ebé mak durante ne'e luta ona ba rai ida-ne'e, mezmu ke balun agora ita hetan nia ruin no balun ruin lakon leet de'it. Tanba ne'e, ida-ne'e mak ajenda badak ne'ebé mak ita hotu-hotu sei la'o tuir iha loron ida ohin. Di'ak, ami husu respeitu ba komisaun karik tais ne'ebé lori mai. Di'ak, dala ida tan atu kontinua nafatin informa ba ita hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'e, karik sei movimentu hamriik hela, husu ita hotu-hotu bele hola fatin iha kadeira ne'ebé mak mamuk hela, iha fileira liman loos nian. Iha ne'ebá kadeira mamuk sei barak, husu ita-boot sira hotu bele hola fatin iha ne'ebá. Bem, ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ou reprezentante Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian atu hola fatin oin hodi tara tais iha palku ida-ne'e. Ami husu ekipa komisaun favór ida bele lori tais mai ne'e ona. No ami husu deskulpa, perdaun ba ajenda balun ne'ebé ami repete. Ho respeitu, ami konvida Vossa Exelénsia. Di'ak, dala ida tan informa ba ekipa komisaun ne'ebé mak prepara tais, husu ita-boot sira hotu. Ba ekipa komisaun organizadora, favór ida, tais ne'e. Di'ak, konvida ho respeitu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, atu bele tara hela tais ba Sua Exelénsia Prezidente no Prezidente em exercício Komité 12 de Novembro, señór Filipe Rodrigues, atu tara tais hela ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé reprezenta Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ami husu perdaun i deskulpa ba fallansu uitoan. Di'ak, mai ita basa liman maka'as. Basa liman maka'as uitoan ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Di'ak, mai ita basa liman maka'as ba tara ona tais ba ita-nia Sua Exelénsia Prezidente no konvidados de onra sira. Ha'u husu atu média sira, depois de hotu, bele husik fatin oin ne'e. Di'ak, tuirmai ita kontinua ho ajenda orasaun. Ha'u konvida ita hotu atu hamriik no atan ha'u mak sei dirije orasaun. Ba hirak ne'ebé la'ós relijiaun katólika, reza tuir ita-boot sira-nia fiar. Ba hirak ne'ebé relijiaun katólika, reza tuir atan ha'u. Ho ida-ne'e ha'u konvida Na'i Prezidente, ba konvidados de onra sira hotu atu hamriik. Amu Ângelo, o Reverendu Padre Ângelo, ne'e karik konvida ho respeitu. Reverendu Padre Ângelo. Di'ak, mai ita reza hamutuk. Hodi Padre, hodi Filho, Espíritu Santu sira naran. Maromak Santíssima Trindade. Ami orgullu ba Ita, ami fó glória ba Ita, tan Ita tau rai ida naran Timor-Leste. Ita hatuur rai ida-ne'e ba timoroan ida-idak. Ami orgullu ba Ita. Ita tau ami-nia beiala sira mesak ema luta-na'in. Ema ne'ebé determinadu no korajen. Buka nafatin bensaun, grasa no ksolok. Ita hatuur foho sira ne'ebé furak. Tasi, mota, diversidade, ema ho lian no kultura oioin. Hodi hanoin ida de'it ba rai ida-ne'e. Hodi hakarak ida de'it ba rai ida-ne'e nia moris di'ak no prosperidade. Ohin, ami hamutuk iha ne'e. Marsa no la'o hamutuk nu'udar timoroan ida. Hanoin hamutuk. Orgullu ba ami-nia istória. Ba rai ida-ne'e be Ita hatuur mai ami. Ami orgullu mós ba erói sira hotu-hotu. Ki'ik e boot, matenek e beik. Sira hotu-hotu kontribui ho sira-nia fakar raan. Naksuli ba rai ida-ne'e. Ami agora daudaun iha ne'e timoroan ida-idak. Hakru'uk no liu husi rai raan ida-ne'e. Atu dezenvolve ami-nia rain ba prosperidade, ba unidade no domin. Hotu-hotu mesak maun-alin, hotu-hotu mesak feto no na'an. Tane malu, bali malu, hakuak malu. Lori Timor ida ne'ebé ba ksolok, ba dame, ba prosperidade. Iha tempu no espasu ba ema hotu-hotu hanesan. Atu sai timoroan ne'ebé loloos, Maromak oan, sai masin no naroman. Atu Timor ida-ne'e ba Timor hotu-hotu. Timor ida-ne'e ba mundu, ho esperansa no ksolok, alegria loloos nian. Ami agradese ba luta-na'in sira hotu-hotu ne'ebé sei moris. Haraik Ita-Boot nia bensaun ba Na'i Prezidente, ba Na'i Primeiru-Ministru, ba Parlamentu no Tribunál, ba timoroan hotu-hotu ki'ik e boot iha rai ida-ne'e. Atu akontesimentu no memória ba tinan 33, abnegasaun no lealdade, justisa halerik labele mosu tan. Tanis labele mosu tan. Maibé ami hotu-hotu dedika ami-nia an ba prosperidade, ba unidade, ba moris di'ak. Halakon husi ami leet beik, mukit, kiak, ta'uk, no halerik ida ne'ebé la iha rohan, haraik mai ami pás, alegria, kompromisu no determinasaun. Atu ami loroloron marsa nafatin iha ami-nia knaar sira, konfiansa sira be tau mai ami, ami hala'o ho ksolok ho responsabilidade, ho domin no kompromisu no kompaixaun ba povu ida-ne'e nia moris di'ak. Ami harohan ne'e Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Maromak Kbiit Tomak Na'in haraik bensaun ba imi, Aman, Oan no Espíritu Santu. Di'ak, agradese wa'in ba Reverendu Amu ne'ebé mak dirije ona ita iha orasaun. Tuirmai ha'u konvida grupu husi Santa Teresa de Calcutá, favór ida atu bele mai iha oin hodi hananu hamutuk hinu nasionál Pátria Pátria. Husu ita hotu atu ámbitu hamriik nafatin. Hodi hananu hamutuk ita-nia inu nasionál Pátria Pátria. Juventude Hakmatek, dirije Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta. Ho respeita, ami konvida. Minutu silénsiu ba ita-nia mártire sira, 12 de novembro 91, ba joven sira-ne'e, ne'ebé fó sira-nia vida iha loron ne'ebá, fakar sira-nia raan iha fatin ida-ne'e. Mós ita labele haluha memória Max Stahl ne'ebé hakoi iha ne'e. Labele haluha joven seluk hanesan Kamal, hosi Malázia, nasionalidade Malázia, Nova Zelándia, be mate mós iha ne'e. Ita labele haluha sira-nia sakrifísiu, tanba sira maka luta Timor-Leste nian haksoit tama iha mundu tomak, iha ema nia uma, universidades, parlamentu iha mundu, ke sira haree realidade iha Timor. Ba sira hotu-hotu, ita minutu silénsiu. Obrigadu. Halo favór, tuur fila fali. Agradese wa'in ba ekipa koru husi Santa Teresa de Calcuta ne'ebé mak hanono ona ita-nia inu nasionál no um minuto de silêncio. Konvida ita-boot sira hotu bele hola fila fali fatin. Di'ak, tuirmai sei iha breves palavras husi Prezidente em exercício Komité 12 de Novembro, Señór Filipe Rodrigues Pereira. Ho respeitu, ami konvida. Di'ak, ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Señór Doutór José Ramos Horta, mak ami respeita, ba Señór Eis-Prezidente da Repúblika, maun Lú-Olo, ho espoza, ne'ebé mak respeita, ba maun Lere, maun Elisete, maun Valor iha ne'e, maun sira ne'ebé mak husi Frente Armada, ne'ebé mak marka prezensa ne'e, ami respeita. Ba Vise-Primeiru-Ministru, maun Assanami ne'ebé mak marka prezensa mós iha dadeer ida-ne'e. Ba maun Gregório Saldanha, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, nu'udar mós Prezidente Komité 12 de Novembru, mak ha'u respeita. Ba maun Alin, sobrevivente masakre Santa Cruz, 12 de Novembru, ne'ebé mak ha'u hadomi. I ba mós entidades Estadu nian, deskulpa, ba entidades Estadu nian, órgaun Estadu nian marka prezensa iha ne'e. Judikativu, lejizlativu, señór deputadu sira, membrus do governu sira tomak, mak ha'u respeita. Ba jovens Timor laran tomak, no konvidadus ne'ebé mak ha'u labele temi ida por ida, tempu 5 minutus. Ne'ebé ha'u ko'alia, hakarak ko'alia badak de'it, katak loron ohin, 33 anos pasadu, ohin halo idade de Kristu, ita hamutuk iha fatin ida-ne'e. Iha oras ida hanesan ne'e, ita namlekar ona iha, ne'ebé mak moris, ita namlekar iha sidade laran ne'e, halai tama tun sa'e ema nia uma hodi subar. Mas maluk barak mak mate iha fatin ida-ne'e, maluk barak mak kapturadus iha fatin ida-ne'e. Konsekuénsia husi masakre ne'e tomak mak rezulta sobrevivente lubuk ida tenke ba dadur, desterradus, kanek, moras mentál, no balun lakon sira-nia ruin to'o ohin loron ita buka seidauk hetan. Ida-ne'e konsekuénsia funu nian, funu juventude rezisténsia nian, funu jovens iha sidade nian, ne'ebé mak sai oksijéniu hodi ajuda funu tomak em geral, i Frentes Armadas i Frente Klandestina iha tempu ne'ebá. Funu rezisténsia juvenil iha sidade, ita hakarak konta istória tuan karik, hahú kedas iha Amu Papa João Paulo nia vizita. I mosu manifestasaun lubuk ida iha sidade laran. Ha'u labele, ha'u temi ida por ida, la balun talvés ha'u halo, husu deskulpa. João Monjo, ne'ebé mak mai iha Dili, ita halo demonstrasaun loron tolu hale'u sidade Dili. Ema ladún barak. Por volta 150 to'o 300 pessoas. Manifestasoens iha eskolas, eskolas, asoens polítikas iha eskolas, eskolas ne'ebé iha sidade Dili. Iha Santo José, Externato, SMP Paulus, SMP Fatumeta, manifestasoens espontáneas ne'ebé mak ita bá misa sai mai sin katar, viva tun, viva sai sidade laran. Depois de Amu Papa nia vizita, lori ita hotu, hanesan ondas boot ida, mai iha 28 de Outubro, Sebastião Gomes de Mate, ho nia kolega sira ne'ebé mak kapturadu iha Motael. 14 dias depois, ita mai to'o iha fatin ida-ne'e, hodi ikus hasoru sofrimentu ne'ebé mak ohin ita hasoru, ohin mak ha'u temi. Ko'alia nu'udar joven rezisténsia, ha'u hakarak fó hanoin ba ita hotu katak, ita tempu ne'ebá la ikut-ikutan. Ita-nia konsiénsia tomak, halibur iha fatin ida-ne'e, ho mudansa polítika ne'ebé mak Komandu da Luta halo, unidade nasionál, Ikus mai, UDT nia oan, Fretilin nia oan, APODETI nia oan, sai masakradu iha fatin ida-ne'e. Ne'e hanesan diskursu ida, ou wacana ida, ha'u hakarak hateten katak, talvés ita-nia natureza Timor nian, tenke dudu ita atu akomoda prinsípiu partidus istóriku sira hotu, atu lori solusaun ba ita-nia funu. Ita lubuk ida, halai sai ba ai-laran, 78 ba 79, tun fila fali mai Dili, ondas boot ida mai rende, husi fatin hotu-hotu, komunga hela, saida mak doutrina Fretilin nian. Mate ka moris ukun rasik an, lakohi diálogu ho inimigu, kontra ho própria forsa, mas ikus mai, ho Komandu da Luta nia estratéjia halo mudansa ba funu nian, ita konsege akomoda mós maluk sira husi partidu sira seluk, liuliu UDT no APODETI. Ha'u hakarak fó hanoin katak ida kontra ita-nia própria forsa ita la konsege. Entaun, ikus mai, ho Portugal nia tulun ne'ebé tempu ne'ebá ONU nia rekoñesimentu, sei ajuda ita atu rezolve ita-nia problema. Atu hatete katak dala ruma UDT nia prinsípiu katak ita sadere ain tuan Portugal tinan balu nia laran, depois sente bela mai tuku an, ida-ne'e Portugal sei toma nia responsabilidade tempu iha 99. Opsaun ida referendum ne'e APODETI ninia meius atu rezolve problema Timor nian husi dalan integrasaun. Ikus mai ita foti hotu. Natureza ne'e dudu ita hodi haree fali be hanoin líder 75 sira-nian, katak ita-nia funu atu hetan solusaun ida kompriensivu, pensamentu líder 75 sira-nian ita kuaze lori hotu. Ita la husik Portugal to'o 99, ita bá referendum. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita-nia prosesu funu nian, istória mak ne'e, karik kolega ruma la aseita, ita bele halo diskusaun tempu tuirmai, mas ha'u-nia parte, haree mak ida-ne'e. I segundu, hakarak fó sai ba ita-boot sira hotu katak Komité 12 de Novembru ne'e harii, halo ninia konferénsia ba dala tolu ona, tau iha nia estatutu, katak foti opsaun rekonsiliasaun nasionál timorense. Komité 12 de Novembru nu'udar organizasaun dudu opsaun rekonsiliasaun timorense ne'e dezde harii la'o to'o ohin loron. Pesoalmente, kolega balu membru, nu'udar membru Komité 12 de Novembru la, dala ruma la simu, maibé nu'udar organizasaun, komité nia pozisaun mak ne'e, ami akompaña hela katak Prezidente da Repúblika loron hirak liubá bá hela Kupang, Komité 12 de Novembru apoiu Estadu ninia polítika atu halo rekonsiliasaun entre timoroan sira. Haree ka, ho hanoin katak konsekuénsia funu nian ne'e, lori ita barak mate sai ba ai-laran ne'e lubuk ida, mai mate iha sidade mós lubuk ida, lakon mós lubuk ida, 99 lubuk boot ida halai tiha ba Indonézia. Ne'e konsekuénsia funu nian. Meius ne'ebé mak agora daudaun Chega, ho irmaun Diretór Hugo ninia lideransa, hamutuk ho Prezidente da Repúblika, ami hakarak atu fó hanoin de'it katak ita tenke haree ita-nia maluk timoroan sira Indonézia nu'udar bele kria lasu de amizades ho Indonézia através husi ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mai Kupang. Problema atu fila mai, la fila mai ne'e, ha'u hanoin ne'e ita ko'alia ikus, maibé problema sira nu'udar timoroan ne'ebé mak hela iha, liuliu iha Kupang, ita bele uza ida-ne'e nu'udar meius ne'ebé mak bele kesi fila fali ita liuhusi valores kulturais ne'ebé iha. I karik ikus mak Estadu hanoin halo repatriasaun, ha'u hanoin ne'e tetu ba, tetu didi'ak ba, maibé espíritu be rekonsiliasaun la'o nafatin, atu nune'e ita-nia rain ne'e bele moris hakmatek iha tinan 20, 50 oin mai. Ha'u husu atu ita presiza haree dook, haree dook ba oin, i la haree foti desizaun la bazeia ba emosaun de'it, mas tetu ba buat hotu, atu nune'e asegura ita-nia Estadu Direitu Demokrátiku ne'e bele moris di'ak no livre iha futuru. Tuirmai, ha'u mós hakarak hatete ba liuliu ba jovens sira, jerasaun foun sira ne'ebé mak tinan ohin loron selebra sira-nia loron Juventude Nasionál Timorense ba dala 19. Ha'u hakarak fó hanoin ba ita-boot sira hotu katak jovens barak uluk mate ba rai ne'e, jovens barak ne'ebé mak uluk halo asaun polítika aberta husi Timor tama to'o Indonézia, barak mak la kotu sira-nia estudu. Lakon sira-nia estudu. Mas sira la lakon independénsia Timor nian. Sira manán, sira lakon sira-nia estudu hodi manán independénsia. Tanba ne'e, ba jovens foin-sa'e sira, la iha razaun ba ita-boot sira ohin loron atu uza nu'udar fatór ne'ebé mak sai sasatan ba ita-boot sira atu la estuda. La iha razaun. Estuda husi ensinu báziku to'o sekundáriu gratuita. Estuda didi'ak, hetan valór di'ak, atu bele tama universidade públiku sira ne'ebé mak selu ki'ik loos. Ne'ebé la iha razaun de ita-boot sira la estuda tanba ita-boot sira lakohi estuda tanba fatór ne'ebá, fatór la iha. Governu ha'u hanoin sei lori nafatin eskola hakbesik ba komunidade. Ne'e mak governu tenke halo. I ita fiar katak ema hotu-hotu sei la kotu sira-nia estudu iha dalan klaran. Joven sira atu hakotu ka lakohi estudu, ikus mai imi sei la manán buat ida, ikus mai imi lakon imi-nia futuru. Imi lakon imi-nia futuru, signifika Timor-Leste ne'e mós lakon nia futuru. Tanba jovens mak kontinuadór Estadu, nasaun ne'e nia ezisténsia iha tinan hirak sei tuirmai. Ha'u hanoin halo ko'alia barak, ha'u-nia intervensaun mak ne'e de'it, karik iha liafuan ruma mak la kona ba ita-boot hotu nia laran, ha'u husu deskulpa. Muito obrigado. Di'ak. Agradese wa'in ba Prezidente em exercício Komité 12 de Novembro, ne'ebé mak hato'o ona breves palavras ba ita hotu-hotu. Husu ita hotu-hotu basa liman dala ida tan lai ba Prezidente em exercício 12 de Novembro. Di'ak, eventu ne'e la'o tanba hetan suporta másimu husi governu através do Sekretáriu Estadu Desportu e Arte no Kultura. Ministériu Juventude, Arte e Kultura. I interinu Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, señór Jorge, ne'ebé neste momentu partisipa mós ne'e, reprezenta Sua Exelénsia Ministru Desportu, Arte e Kultura, ne'ebé la marka prezensa ne'e. Ohin ita basa liman maka'as ba Ministériu Juventude, Arte e Kultura, ne'ebé mak apoiu másimu ba iha atividade ida-ne'e liuhusi Grupu Juventude J12, ne'ebé mak organiza ba iha eventu ida-ne'e hodi nune'e ita bele komemora hikas fila fali akontesimentu ne'ebé mak akontese ona iha 33 anos atrás, hodi rezulta ita-nia joven barak mate ba rai ida-ne'e. Hanesan saudozu Sebastião Gomes, no mós kontribuisaun másimu mós husi ita-nia jornalista Max Stahl, ne'ebé mak durante ne'e kontribui másimu ba iha prosesu luta ba rai ida-ne'e nian, hodi kaptura hela memória furak ne'ebé mak antes ne'e ita-nia juventude sira luta ba rai ida-ne'e, hodi ohin loron ita jerasaun foun sira mós bele asiste liuhusi filmajen balun ne'ebé mak ita akompaña ba iha prosesu ne'ebé mak ita-nia juventude loriku-asuwa'in sira uluk luta. Di'ak, tuirmai ho respeitu, konvida Vossa Exelénsia, Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, doutór José Manuel Ramos Horta, atu hato'o diskursu. Ba Sua Exelénsia, halo favór. No husu mós ita hotu-hotu bele hamriik. Na'i Vise-Primeiru-Ministru, Na'i eis-titulár Prezidente da Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, no espoza, membrus governu, membrus parlamentu, membrus korpu diplomátiku, konvidadu sira hotu. Ohin ita halibur hamutuk atu selebra dala ida tan Loron Nasionál Juventude Timorense. Data ida ne'ebé la'ós de'it hanesan reprezenta ita-nia foin-sa'e sira-nia forsa no sira-nia kbiit, maibé mós hanesan aniversáriu tinan 33 liuhosi eventu ne'ebé iha fatin ida-ne'e, fatin sagradu ne'e, Santa Cruz, ne'ebé akontese, timoroan lubuk ida fakar raan mate iha ne'e. Masakre Santa Cruz, loron memória, omenajen ba foin-sa'e sira ne'ebé ho aten-barani hamriik hodi defende ita-nia liberdade no dignidade. Loron 12 de novembro 1991, joven timoroan sakrifika sira-nia an, monu iha ne'e, balu mate iha fatin seluk, to'o agora seidauk hetan. Hodi hasoru buat ne'ebé uluk ema barak hatete mehi ida ke sei la realiza, mehi imposivel. Maibé mehi ne'e realiza duni ho aktu referendum 30 de agosto 99, ke foin daudaun fulan ruma liubá ita selebra. Ita-nia rai enfrenta dezafius barak. Hanesan dezafiu ne'ebé rai hotu-hotu, rai barbarak iha mundu ne'e enfrenta daudaun ona. Ita-nia susesus mós barak. Tinan foun ne'e mai, 2025, ita atu tama ASEAN. Tama ASEAN tanba tinan lubuk ida nia laran, Estadu ne'e hametin an, instituisoens hametin, ekonomia la'o daudaun, maske sei fraku, ne'e ho ekonomia rai barak iha ASEAN mós hanesan nune'e sei fraku. Rai barak iha Ázia tomak mós sei fraku. Balun forte liu, balun fraku liu, balun la aguenta krize pandemia COVID-19, depois la aguenta monu tanba krize konsekuénsia ke funu Ukránia, depois agora funu Gaza, buat sira-ne'e hotu implikasaun ba ekonomia mundiál. Maibé Timor-Leste moris nafatin iha dame nia laran, instituisoens funsiona nafatin, i ita kumpre mehi jerasaun 75, mehi Xavier Amaral, Nicolau Lobato, Komité Sentrál tomak, fundadór sira ASDT, Fretilin, nia mehi, ne'ebé uluk, ami hotu-hotu joven, 24, 25, 26 anos de idade. Depois iha jerasaun kontinuadór, hanesan balun iha ne'e. Iha ne'ebé halibur an iha RENETIL, i ba sira hotu-hotu ha'u hakru'uk an ba sira. Ne'e duni, ha'u kedas iha 99, 2000, fundadór Avó Nana, ne'ebé dada dalan ba ita, lori Timor-Leste to'o referendu, to'o independénsia, nia rasik ha'u ko'alia kedas rekonsiliasaun. Halo taka tiha kanek hotu-hotu nian. Tanba iha timoroan, iha gerra sivíl 75 mate, timoroan mak oho malu. Iha ai-laran mós, iha divizaun interna, timoroan lubuk ida mate iha timoroan nia liman. Depois mai 99. Ne'e duni, lideransa istórika 75 apoia nafatin prosesu rekonsiliasaun nasionál. Ne'ebé hahú ho CAVR, depois CVA, para haklean liután. I diálogu ne'e kontinua nafatin. Ita la haluha timoroan sira ne'ebé iha NTT, ou iha Jawa, Sumatra, Hanesan la haluha timoroan sira iha li'ur, iha Koreia, iha Austrália, iha Inglaterra, iha Irlanda. Iha fatin ne'ebé ha'u bá iha mundu ne'e, wainhira iha timoroan, ha'u sempre ko'alia ho sira, la'ós de'it timoroan sira iha Kupang ka iha ne'ebé. Sempre buka tempu ko'alia ho timoroan sira, tanba sira hotu-hotu halo parte komunidade Timor nian. Ha'u ne'e duni hakru'uk ba timoroan sira ne'ebé servisu iha Austrália, Koreia, Inglaterra, Irlanda, balun agora iha Japaun, balun iha Portugal, i balun estuda iha li'ur. Sira halo parte prosesu harii ita-nia ekonomia, harii Estadu, hametin Estadu. Ha'u-nia liafuan la barak, maibé hamriik iha ne'e, sei la haluha Max Stahl, hakru'uk ba nia. Ita tenke haree didi'ak tombu be Max Stahl nian. Ha'u mai iha ne'e dala ruma, mai vizita, ha'u haree hanesan abandonadu, maltratadu. Dala ruma ha'u mai, ai-funan la iha. Ha'u mak lori ai-funan ruma mai tau, hamoos. Ha'u husu ba munisípiu ka sé responsavel para haree oinsá fó protesaun di'ak liu ba kampa ida-ne'e. Maibé hanoin mós ba joven estudante Kamal. Kamal nia uluk estudante iha University New South Wales, iha Sydney, ha'u koñese nia uluk iha ne'ebá. Iha Universidade New South Wales, nia mai, nia mós mate iha ne'e. I aleinde Max Stahl, hotu-hotu lembra, Estadu halo omenajen boot, naruk, nunka haluha. Maibé iha jornalista seluk ne'ebé iha ne'e mós masakre Santa Cruz, hanesan Amy Goodman. Agora nia jornalista boot televizaun iha Amérika, programa Democracy Now! Nia nunka haluha, dezde ke nia sai husi ne'e, 91, to'o ohin. Nia sempre lori Timor nia naran iha nia programa naran Democracy Now!, Alan Knight, i sira seluk tan, fotógrafu sira. Ba sira hotu-hotu, ha'u hakru'uk ba sira, agradese i promete sei la haluha imi. Ikusliu, ho situasaun ne'ebé mundu moris daudaun, ne'ebé dezafiu boot ba líder mundiál sira hotu-hotu, saida mak Timor bele halo, bele kontribui? Saida mak ita bele kontribui loloos ba ASEAN? Ita bele kontribui ba ASEAN, i ASEAN sei agradese ba ita, se ita bele hametin dame iha Timor-Leste. Ita hametin de'it dame iha Timor-Leste, haklean dame iha Timor-Leste, hametin ita-nia instituisaun sira. Timor la sai hanesan ulu-fatuk moras ba ASEAN, ba komunidade internasionál, ne'e ita-nia kontribuisaun boot ona. Timor-Leste ohin iha prestíjiu, estudus barbarak ke sai, liuliu iha institutu boot ida iha Austrália, naran Lowy Institute, hatete Timor nia influénsia boot liu duké nia tamañu, hanesan rai ida ki'ik, maibé nia influénsia iha rejiaun, iha mundu, boot liu duké nia tamañu, hanesan territoriál ka populasaun. Ne'e tanba polítika nasionál ne'ebé halo, i polítika internasionál ne'ebé ita halo. Mensajen boot liu mak ida-ne'e: ita aprende ho erru sira iha kotuk. Ita buka aprende ho erru sira iha 75, ne'ebé lori ba gerra sivíl. I depois ba divizaun interna iha laran. Ita lalika, ita rasik ida-idak halo julgamentu ba sira seluk. Ita buka taka kanek ne'ebé sei iha karik, respeitu, tulun nafatin vítima sira, maibé ita buka hateke ba oin para rai ne'e sai duni modelu rekonsiliasaun. La'ós ita temi beibeik modelu rekonsiliasaun, maibé iha laran balun barak sei hanoin fali fahe timoroan rezisténsia, timoroan sira ne'ebé uluk defende autonomia iha Indonézia nia laran. Indonézia ohin rai dezenvolvidu, líder mundiál iha G20, líder boot iha ASEAN nia laran, ita relasaun tenke kontinua metin ho Indonézia, governu sentrál. Ne'e susesu boot ita-nia polítika nasionál, susesu boot ne'ebé maun boot Xanana mak hahú iha 99 kedas. Hahú prosesu rekonsiliasaun. Ne'e mak ita-nia kontribuisaun bele boot liu ba hotu. Iha ne'e, ha'u saúda ba eis-prezidente, ne'ebé prezidente Fretilin, prezidente Guterres Lú-Olo, ne'ebé mós 24 anos iha ai-laran. Lere Anan Timur, iha ne'e, ha'u ohin seidauk haree veteranu sira seluk, mas ba imi hotu, Falur, Sabika, Bukira, imi ne'ebé iha ai-laran 24 anos. Atu hanesan kompara an ho imi ne'ebé iha ai-laran 24 anos, nunka. Tantu ba sira iha Frente Armada, la'ós de'it Frente Armada, sira mós sai símbolu polítiku nasionál ida. Sira sai símbolu korajen, símbolu fé, símbolu esperansa. Ho luta sira-nia tua rai metin iha Frente Armada. I ba jerasaun 91, jerasaun Renetil, jerasaun Santa Cruz, imi jerasaun kontinuadór, para kontinua ba oin. Ami jerasaun 75, na'in hira mak sei moris. Ne'e duni, todan iha imi-nia liman. Mak ne'e de'it, obrigadu, loron manas boot, ha'u la ko'alia naruk. Di'ak, agradese wa'in ba Na'i Prezidente da Repúblika ne'ebé mak hato'o ona diskursu. No biban tuirmai tama ba iha karya ai-funan, tanba ne'e nafatin ami konvida Na'i Prezidente da República Democrática de Timor-Leste, akompaña ho reprezentante Primeiru-Ministru, Exelénsia Señór Enjeñeiru Assanami Sabino, no mós reprezentante eis-titulares sira hotu ne'ebé mak iha ne'e, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, jenerál reformadu, no aleinde ne'e hanesan mós eis-titulares, Lere Anan Timur, no mós eis-titulares Doutór Mari Alkatiri, ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, ami ho respeitu ami konvida. No mós ami konvida respeitu Ministru interinu Ministériu Juventude, Arte no Kultura, interinu husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. No mós Reverendu Amu, akompaña hamutuk ho Na'i Reverendu Padre Ângelo, atu akompaña. No mós ba distintus deputadus sira hotu, ba membru governu sira ne'ebé mak iha ne'e, ba korpus diplomátiku sira hotu, ba sobrevivente sira hotu ne'ebé mak iha ne'e. Ami konvida ita hotu-hotu no mós ba komunidade sira, ba juventude sira hotu, no ba inan-aman sira hotu ne'ebé mak iha ne'e. Ami konvida ita hotu-hotu bele ba karya ai-funan ba ita-nia saudozu sira ne'ebé mak antes ne'e luta ona ba rai ida-ne'e hodi lakon sira-nia vida ba iha libertasaun rai ida-ne'e nian. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona komemorasaun Masakre Santa Cruz ba dala 33, no Loron Nasionál Juventude ba dala 13 ne'ebé hala'o iha Santa Cruz, Dili. Hodi hanoin hikas Masakre Santa Cruz ne'ebé akontese iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991 liubá. Iha ne'ebé rezulta joven lubuk ida ne'ebé sei hirus matan hodi kontra invazaun Indonézia hodi luta ba prosesu fundasaun. Ohin Timor-Leste sai ona nasaun independénsia, tanba orgullu ho luta ne'ebé joven sira no ita-nia erói sira oferese ona sira-nia an durante prosesu luta ba fundasaun. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak ohin iha diskursu Prezidente Repúblika nian, Doutór José Ramos Horta, apela ba timoroan hotu-hotu atu hametin nafatin unidade nune'e bele kontribui ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Maluk sira, ami hakarak relata mós ba ita-boot sira katak komemorasaun loron masakre Santa Cruz ba tinan ida-ne'e ho nia tema maka orgullu ho ita-nia istória no hamutuk dezenvolve ita-nia nasaun ida prósperu iha futuru. Tanba ne'e maluk sira, iha dadeer ne'e hala'o ho serimónia ka misa solene ne'ebé hala'o iha Igreja Motael Dili, ne'ebé prezide husi Dom Virgílio do Carmo da Silva, iha Igreja Motael Dili. No daudaun ne'e prepara ona ba kaer ai-funan ba ita-nia juventude ka erói sira ne'ebé mate iha masakre Santa Cruz, hanesan ita-nia saudozu Sebastião Gomes, ne'ebé iha loron 28 fulan Outubru tinan 1991 mate tanba militár Indonézia sira mak oho. Nune'e iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991 liubá mosu masakre Santa Cruz nian. Nune'e maluk sira, husu ba joven sira atu kontribui ba pás no estabilidade hodi dezenvolve ita-nia nasaun, tuir joven sira-nia esforsu ka erói sira ne'ebé luta ba ita-nia prosesu fundasaun. Nune'e, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus. Juventude ba kontinuasaun ba rai ida-ne'e nian, husu ita hotu-hotu nafatin moris. Mak di'ak liután ho pás no dame iha rai ida-ne'e. Belun Santi, ida-ne'e mós la sees husi ita-nia saudozu Marstar, ne'ebé fó nia vida tomak hodi bele halo filmajen, oras daudaun nia mós hamutuk ho ita-nia saudozu sira, maibé nia espoza ho nia família neste momentu partisipa hotu ne'e. Nia agradese wa'in ba señór Marstar ne'ebé kontribui boot tebes ba ita-nia país Timor-Leste. Loos, mezmu hanesan sidadaun estranjeiru ida ne'ebé mak ho esforsu tomak ho luta no kontribui ho fuan tomak ba iha prosesu ukun-an rai ida-ne'e nian. Ita mós agradese wa'in tebetebes ba saudozu Max Stahl, ne'ebé oras ne'e hamutuk ona ho ita-nia saudozu sira seluk ne'ebé mak antes ne'e luta ba rai ida-ne'e nian. Ninia esforsu tomak hodi foti istória ne'ebé mak furak.